Rarau mai anō. Kia hoki atu rā tātou ki te Whare Pāremata ki te whai whakaaro ki ētahi o ngā take tōrangapū o te wā, i te mema mō Te Waiariki, i te kaiārahi takirua anō o te Pāti Māori i a Rāwiri Waititi. Tēnā rā koe, Rāwiri, nau mai hoki mai ki Te Karere. Kia ora Steph, ngā mihi nui. Tēnā rā koe a Kāti, i te rangi nei i pānuihia tuatahitia tō pire mō te mana whakawhiti i ngā rārangi pōti, i pēhea rā? Well, kei te whanga tonu mai i te pō nei, you know, ka roa mātou e whanga, whanga mai nei kia, kia tū tēnei, tēnei pire, pire ki mua i te aroaro o te whare, engari kāre anō. So, kāre au mōhio mena, mena ka tae, mena kāre e tae, engari, i taraingia mātou i, i roto i te, i ngā, i ngā rā mema, e rua ko hipa ake, engari auare ake, i tēnei rā, ā, Three times lucky, me pērā pea taku kōrero. Nō reira, ka whanga mai mō te pō nei, mena ka eke, mena kāre i eke. Ka aroha ake hoki a Kāti, e rīpekatia ana ngā matimati, ka tāria ō kōrero hei te wā ka pānuitia te pire rā. Hoi anō rā, ā, i tēnei wā nei e whakahaerehia ana te hui a te Kotahitanga o ngā Iwi o te Ao mō ngā panonitanga āhuarangi, He pēhea nei ngā whakaaro ō te Pāti Māori ki te take rā? He aha rā ngā kaupapa here matua e hāngai ana ki te whāinga matua mō te tau 2030? Ana, tēnā whakamāramahia mai, he aha te, te mea e kōrerohia mai nei koe? Nā reira, e whāia ana e ngā whenua o te ao kia tino whakahekengia ngā tukuhanga waro huri i ngā whenua o te ao, e wānangahia ana te take rā i te hui rā, he pēhea nei ngā kaupapa here, ngā whakaaro rainei o te Pāti Māori ki te take panonitanga āhuarangi? Ah, well, koinei, koinei tētahi mea tino nui ki a, ki a, ki a mātou. E, you know, mehemea he Māori koe, mehemea he iwi taketake koe, mehemea he, uh, nō te whenua koe, nō te moana koe, koinei hoki tētahi mea uh, kaingākau. Ko te tiaki i a, i a Rangi rāua ko Papa, ā, ko te tiaki i te, i te āhuatanga o tō tātou noho ki runga i te whenua nei. E, tika tonu me whakawhāiti tātou, tika tonu me whakakotahi tātou, tika tonu me whakatōpū tātou ki te kōrero i ngā take kei mua i te aroaro mō te tiaki i wēnei tūāhuatanga. Ā, ki te kore tēnei tūāhuatanga ka kore ko tātou, ā, te ira tangata. Ā, ka rongo atu, ka kite atu tātou i roto i ngā waiata, ngā karakia o ngā mātua tīpuna, ana, kia puta te ira tangata ki te whai ao ki te ao mārama. Ā, koina hoki te, te kaupapa i waihotia o tātou mātua tīpuna, me tiaki, hei aha, mō te oranga o ā tātou tamariki mokopuna e ao ake. Ki te kore, ka mate tātou. Kia ora, ko te taimahatanga pea i ngā iwi e raru nui ana, ko ngā pūkoro e ngaua nuitia ana e ngā utu o te wā, e ngā mate nui kai te aroaro, ka pēhea rā e whakatairitehia ai ērā aronga me ngā whāinga anō e tiakina ai te taiao? Oh, ok, ko te, āe, ko te, ko te mate kē, ko te nui o tātou tāngata kei te noho i te pōhara. Ā, nō reira, me pēnei pea taku kōrero, māuiui tangata, māuiui whenua, māuiui whenua, māuiui tangata. And, koia hoki te here, koia hoki ngā ritetanga. Ā, kāre te tangata e tarea te, te whakatikatika, especially nā mea kei te, kei te noho pōhara nei i tēnei wā tonu. Ā, ki te, i, i, ina kāre ō rātou whakaaro, kāre ō rātou māhunga i roto i wēnā tūāhuatanga, nō reira, Ā, kei te māuiui te katoa, kei te māuiui te katoa. Ki te māuiui te whenua, ka māuiui anō hoki te tangata. Nō reira, kia kaha ki a tātou ki te whakawhāiti anō hoki, me te whakatō mai i ngā, ā, i ngā mōhiotanga, i ngā mātauranga, i ngā kōrero i waihotia o tātou mātua tīpuna. Kei roto rā ngā rongoa mā tātou. Ā, e pērā anō mō te whakatikatika i a tātou i roto i te āhuatanga ki ō tātou tamariki mokopuna, ā, te mate kōhuru, ā, ā, anō hoki te, te whakamōmori, me pērā pea taku kōrero, te mate pōwaewae. Wērā tūāhuatanga, ko ngā kōrero kei roto i ngā waiata, ngā haka, ā, kei roto i ngā karakia o ngā mātua tīpuna. Kei rerekē ngā rongoa mā tātou, ā, hei, hei oranga mā tātou, anō hoki mō te tiaki i tō tātou whenua me te āhuarangi hoki. Kia ora, tēnā koe, e tika ana kia hoki ki ngā mātauranga tūāukiuki hei oranga mō tātou ki tua. Rāwiri Waititi, ā, kua pau tēnei wāhanga ki a tāua, e mihi nui atu ana ki a koe i ō whakaaro. Tēnā rā koe. Kia ora rā, ngā mihi nui.